gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, pagsasaritaan damot ni Kwarog. Na, taapay ka na. Jakman mo. Kat dinamag mo kumaano apay. Saan nga rod? Ang mga no ada kalukwan man ngay naramid na. Dayta ti jak mo. Sige, paliiwak man no anya ti naramid na. Papanam, Kwarog. Nagpagpasada na nakwanang. Ay, won, nasaya at numapan kagpasada. Ha? Won, ngam ti agigyan ka lang di tabalay mo nga agmalmalan. Yay. Napangayam nagpasada ni Kwaraw, kagawad kwanan. Ay, won, limabas itay dito tersina, Kapitan. Nasaya at mo't tapno awan makarangrang iti lapayag. Makarangrang. Kano agmalmalam ngamin nga agpatpatukar di tabalay na. Anya? Sakot nagpigsa. Ako namlan tulang. Ay, isumot lagaya mapagsasaritaan da kanaw. Ay, kawan, podno dayta, Kapitan. Nay, damo man na nagtuktukar di tamaray. Ay, ni manin Kwarog kabadaw. Unak man no nagpasadan. Napan nagpasada itay bigat. Ngam nasapa ang nag-away. Una, taday taman na nagpatpatukar iti nagpigsat ang muna. Nausam nga ron iti music. Sigurado, wag patpat nagtumanan na itang agpatpatukar. Lakit di Dinto man nagpakaturugin Ay nabadaw, kaano nga taas sumardeng ni Kwarog nga agpatukar. Ay katagpatpat nagtumanan na ita. Sigurado. Ay, sapay na banugak iti trabaho. Kaya kunti maturaw. Ay, mapuyatan man ang tao. Salbag kidi na ita ako araw. Hinalapampanutan mo dagiti karpo pa na. Di ko na siguro akit pag-aayat tayo mo adang-danggay, timat-patukar na. Anya nga tanurumwar ka lain. Kapay aya. Ay kamapan mo ibaga akin ni Kwaraw. Tapno'y sardeng ng tagpatukar. Yeah. Kawang, tapno makaturog tamutan. Ay bumakutin da tao ka narigat no mapuyatan ta kanayaw. Yun nga rin. Narigat tayo, maalat ipang naturog ito kastoy laing. Iso nga ro tamapan kan. Ay, ito just kiki din na talaga. Ay, man. Kwarag! Kwarag! Aw, apay, tataba daw. Mapalin ka di ngay pakapsot mo dahil pa nagpatpatukar ba? Anya? Ano, saan? Ito pa ba? Anya? Nasaya at mat, no na iturod mo binagaan ni Kwarog kabadaw. Kasanaw, kit marangrang mutin na tao. Ay, uray kumaano, ada iti na isulsulina ka lugar. Kaya nawan ti karuba na. Ay, una yun, sobramot nga, minter aramidon na. Mas dawag nga raw. Saan nga taamat maturaw? Siguro Uno saan? Narwama na maturog ang nakapigpig sa ti panagtuktukar na. Enteng, masapol abagaammat ni Kwarog. Apay ni Kwarog? Nagpigsa ka nung arot ti panagpatukar na iti radyo na. Agpatpat nag ti panagtukar ti radyo na. Aging ga kano iti bigbigat. Ay, una yun. Sala sumardang, numapan agpasada iti tricycle na. Ay, madingarog mo kasta. Ay talaga, Inteng. Noy chance dayjay. Ay, bayam ta kasaritak to ni Kwarog. Ay, Kwarog! Ay, ito pagmanlangan na ito yung radyo na nakapigpig sa. Ayan na nga ta ni Kwarog. Kwarog! Ay, da kayo matgayamang kail. Siyak Ay, inidip ko na ita radyo ta makatitilang. Ha? Di mo unay pigsaan ti panagpatukar mo. Ta nagano ti masuron. Sino ti masuron kanya kang kail? Kit dagiti kaarubam Amaw, ni tatabadong ti maysa. Umapal dalang Ha? Saan abali ko No saan nga agpatpat nagtipatukar mo? Nakaturog ak nga rod, mate. Basol aja US, mate. Tadi agsarday. Ay, di ka agpabasol.
Sikat ti ayan na dayta. Ket no pag-aayat ko matiag patukar. Ah. Pigilan dak pa'y laing may. Ay panunutom ko ma. Asaan nga amin ataaw. Ket pag-aayat dati kasta. Munang, jakton pigsan tiag patukar. Ay una yun, agpatpatukar manin ni Kwarog ke rab-rabi ay. Unya rod, makaistorbo talaga. Saan lang adatati saan ang makaturog? Uray dagiti daduma akaruba. Amin tayo nakaruba na. Anya pa'y ngay. Di mo't binagam iti na minsan. Isubay, natangkim mo ti ulo na. Ay, anya ngay nga tati aramidin tayaw. No kasapulan nga ibaga tayo kadi parintay. Aramidin tayo. Ay wag, nasaysaya atin no kasta ti aramidin ba daw? Maruwang mga ruday. Di na may kaskason da tao. Apay akas lang makaungungot ka, paray. Talaga nga may na di nakikaskaso ni Kwarog, paray. Ah, Kunak nga isardeng nan, ti panagpatpatukar na iti nakapigpig sa. Angam di na mo iti pangpangat. ay, kasta ya. Imayak, ta ibagak, nga dakorpyo, paray. Angam agpatukar lang tamay. Ay di kagdanag. Agpamiting akto. Enteng, masapol nga agpa-emergency meeting ka. Ay unta pagsasaritaan me, no anya ti rumbang nga aramidin may. Win No kasanaw. Adan to maangay a barangay meeting manin. ay katrumbang laeng. Kain manipod ita. Masapol nga awan ti agpatukar iti napigsa. Ay win Nangruna iti parbangon. Wano rabi eh. Nasaya at no kasta, inteng. Tanay, ado ti agrekreklamo kan ni Kwarog. Para di talabanag, agreklamo da, surun kaon. Na, uray ko maa, no tukar laeng. Dili ka daw, no ado ti agreklamaw. Sino ay ati agreklamaw? Ni kaditata ba daw? Ado nga ro ta, ado ti maapektaran. Kasla insulto kanyak dayta Ay aganos ka Kwarog. No anya ti kaya ti umili, masurot. Anyamat tayo. Anipod ita. Pangasim ta di ka agpatpatukar iti nakapigpigsa. Hey! Mabalin mo ti agpatukar, ngem di mo pigsaan. Inteng, nakapag-meeting kayo mutlaan? Ay, wala. Isungan ton sumaraw. Adan to maangay a barangay meeting. Nasaya at. Pasapol ama ipakaamo kadagiti kabarangayan tayo dagiti alagadan. Ay katwin tapno pagtitinulungan tayo amin no anya ti parikot. Ay no siya kamay sa. Masapol ko ti kooperasyon dagiti kabarangayan tayo. Ay win inteng. Iti kasta. Kahit no kunak nga awan agpatukar iti napigsa. Ay agtulnog da. Alanga rod, saysaya atem. Ay mamatiak asan la ni Kwarog akaanakak. Ti agpatpatukar iti nakapigpigsa. Uray tanga trabi ken parparbangon. Sa bagay motkit di Ay, yagyaman na. Kasi mardengan ni Kwaraw kagpatpatukar iti nakapigpigsa. Binagaan siguro ni Kapitan. Uda, tayo mga kaniparin tayo. Kasi namutisan na masurun ngay. Nasaya at matatap no makaturog matan da tao iti nasaya at. Ay, wine. Adda ka numaangay a barangay meeting tayaw intun bigat. No kasta nga raw, masapat a maturog, masapat a mapan makimitay. Wine, masapol a dumar ay tamay iti barangay meeting tayaw. Rumbang laang iti kasta, awan maibagbagan ni Kapitan. Agyaman na kada kayo kabarangayak. Taada kayo ita meeting. Win mo tabaray! Sakbay amang rugi iti meeting tayaw. Kaya't ko pa kablawan kayo iti good morning. Ay, good morning mga Kapitan. Mangrugi iti kaubingan aging gat kalakayan. Kan kabakitan pa'y mo tabaray! Wina! Nalpas ka din ti barangay meeting kagawad. Wan, iso amang lukatak matan. Ape adi kay may nakimiteng. Sanay, masurunak lang amain. No kasta nga rod, ibagakkan ka,
Adda multa itan ti agpatpatukar iti nakapigpigsa. Anya? Iso adi ka nagpatpatukar iti nakapigpigsa, kwarog. Ikapsot mo no agpatukar ka. Anya pa nga eh. Awanan at isirbi dagiti doa nagdadakkel a sound system a ginatang ko kinidantay. Na, ay kat makaamo kanto amang lugar. No kasano kanto nga agpatukar. Angkay, pudno ka di nga da multa itan ti agpatukar iti napigsa. Adda, Anya matayin. ti umuna kat warning. No ulitin na, 1,000 ti multa na. Ay, sapay day tamo ti liwliwak. Liwliwa ko nam. Ngam saan makaliwliwa kada pari ba daw? Salbagkit di day tatata ba daw? Iso ti kontrabida iti panagpatukar ka. No kung matagpatukar ka kat daytay apag isulaeng. Sana daytay mangagsamot ni jay Amerika. Ay, Angkay, saan kid din? Pudno mo't. Iso kita ang kaanakan. Tano agpatukar ka. Daytay awan mo't ati apiktaram apadam atao. Nalawag. nalawag angkay. Ini question? Last question. Anya dayta. Uray ka di iti aldaw, kat maiparit ti agpatukar iti napigsa. Una. Iso nga ron nga lugar mao. Ay, sayang dagiti nagdadakila sound system kawang kay. Sana sayang. Mabalin mo nga usaran. Basta minimum sound only. Ay, sige. Minimum no minimaw. Una. Malaksid no rabi ay. Ay, saan ang mabalin ti kasta oras ti panaginan na. Baragsakan dagiti dadduma a kalugaran tayo. Tamakaturog dan iti nasimbang iti rabi Ay kat nasayaat no kasta. Karaman da pari badong kan marituyang. Tasimmardengan ni Kwarog. Una ta kinasaritak ang naimbag ni Kwarog. Nasayaat. No adda di mo kayat. Kasaritam ang nasayaat. Saan aday ta agbalunat ka ngami? Ay, agpatpatukar mo't manan ni Kwarog iti nakapigpigsa. Unya radyo. Uray lamang dito'y bangkag ta. Pudno asim mardenga nyagpatukar iti rabi ay. Ngamita, pamayaan naman ang iti aldaw. Limangan siguro ang nagpasada. Tapnula ang agpatukar. Sana balay, tinaskay. Saan nga iti rabi ay, di pa nagpatukar na iti napigsa. Tuyan. Ay, Kwarog! Di ka ngamin agpatukar iti nakapigpigsa. Tapno saan amadisturbo, dagiti karugan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.